Fyrirtækið Geislar var stofnað árið 2012 í Bólholti í Reykjavík af Pálma Einarssyni, iðnhönnuði og í eigu hans og Oddnýjar Önnu Björnsdóttur, eiginkonu hans. 1. júlí 2018 flutti fjölskyldan með fyrirtækið á lögbýlið Gautavík í Berufirði í Djúpavogshreppi. Pálmi sérhæfir sig í hönnun og framleiðslu á módelleikföngum og gjafavörum en býður einnig upp á skurðarþjónustu og hönnunaráðgjöf fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Ég var lásasmiður og var náttúrulega að vinna í alla vega, veitingahúsum og þjónn og eitthvað svona. En síðan 94 þá byrjaði ég hjá Össurhöf. Þá var ég ráðan þar eins og verkefnastjóri þróunadeild. Þá var nýbúið að stofna deildina og ég var þar alveg fram til 2012 í að hanna og þróa vörur fyrir Össur eða stýra þróunadeildina þeirra, bæði hér á Íslandi og í Bandaríkjunum. Þannig að ég er svolítið langan handhafandi í svo sem hönnun. En síðan hætti ég þar 2012. Þá var spurning hvað maður ætti að fara að gera og ætti maður ekki að fara að gera það eitthvað fyrir sjálfan sig eða já, sína eigin, reyna eitthvað sitt eigið. Og þá datt mér í huga að kaupa skurðavél. Af því ég var alveg samfarað það að það var mjög erfitt að vinna sem íslenskur hönnuður nema ég gæti framleitt allt sjálfur og séð allt saman sjálfur innan hús. Af því það bara er ekki það mikil framleiðslu kúltúr hérna. Þannig að það vantar svona litlar framleiðslu einingar fyrir litla hönnuði sem er ekki framleiðið í 2000. Þá fórum við ákvaða hérna fjárfesti í skurðavél og bjóði upp á leysurskurðarþjónustu. Svo bara smá rúlar þetta, koma nýja, við fyrirum að gera okkur eigin vöru, bæði gjafavöru og leikvang. Og svo bara, ég heldur þetta áfram að rúla, mynda upp á sig. Þú þarna að vinna hjá Össur, síðan ákveðið að flytja hingað, voru einhver aukin tækifæri sem fólist í því að flytja hingað? Já, alveg mikil ósköp. En hérna, það var náttúrulega fyrir að fyrsta, þá var alveg ofsalega dýrt fyrir okkur að vera með einsmanns fyrirtæki í Reykjavík og leigja undir þetta húsnæði. Það var svo dýrt að vera þar. Þannig að við sáum alveg hérna, fullt í því að við myndum koma okkur út á land og fá koma okkur fyrir einhverstaðar, þar sem væri til þessu ódýrara húsnæði. Og þar sem við seljum meila eingöngu í heildsölu til hérna, verslana, þá getum við alveg eins framleitt hér og sent bara með hérna, flutningum til Reykjavíkur eða í verslana sem við erum að selja í. Þannig að það munnaði náttúrulega að það var alveg rosa tækifæri í því að fá ódýrara húsnæði og náttúrulega miklu meira pláss og miklu meira frelsi á svo margan átt sko. Og það er svo mörg önnur tækifæri. Og þetta frelsi, þú ert að hanna hér og þú ert líka framleiða en þú vilt taka þessa sjálfbærni pælingu lengra, ekki sant? Jó, ég er voðalega mikið skrifað eða hefði skrifað voða mikið sjálfbærni og hérna við þurfum aðeins að bæta okkur í því. Okkur dreymir að rækta hér hráefni sem hægt að búa til hérna plötur úr til þess að skera út leikvöng og svo framvegis. Þannig að við getum rækta hráefni sjálf. Í dag erum við að vinna úr birkikrossu sem hérna kemur frá Finnlandi og sjálfbærum skófum þar. En draumurinn er að við getum rækta hér til dæmis iðnaðarhamp og unnið úr honum trefja plötur og skorið síðan út og selt, þá er svona, það er búið að loka þeim hring. En mér dreymir ekkert bara sjálfbærni að því segir Ég hef líka hennast búið til rafmagni fyrir vélarnar hérna. Skilur hvað sem það er með vindmylum eða vatninu sem er hérna. En þá líka sjálfbærni á sviði matvæla. Við erum strax með einhverja 30 kindur og nokkra hænur og svo verður farið í ræktun hérna úti og öðru, bara kartöflum og rófum og svoleiðis. Þannig að hugmyndin er svolítið, já, mér dreymir svolítið að stofna svolítið þróunar setur sjálfbærninar. En hún á ekki að vera neinum ekki hérna fylgjarnir ofsa kvöðum Ég er bara að fá að gera þetta á mínum okkar tíma og okkar forsendum. Þú varst að vinna sem hönnuður hjá Össur og þar varst að hanna töluvert öðruvísi hluti en varst að hanna hérna í dag. Þessi umskipti úr þeirri típu hönnun yfir í þessa hönnun. En það er svolítið mikill munur að vera að vinna oft með 10-20 manns í verkefnum heldur en að vera bara einn og alráður Ég er bara einn hérna og ræði þessu bara sjálfur. Það er enginn að reka á eftir mér, ég geri þetta af eigin ástríðu En að sjálfsögðu var reynsla sem ég fékk við Össur í vöru hönnun og ég alls konar stýringum á verkefnum, það er alltaf ómetilegt að fara í svona. Ég veit mjög vel hvað ég er að tala Og þess vegna er ég að segja að við erum ekki að fara í stóra fjárfestingar á okkur stórum skurðavélum og eitthvað svona dóti. Það er bara að byrjaði bara með 10 metra blett, girtan af og ræktaðu hampar. Svo skerum við þetta bara með höndum og rífum þetta með höndum til að byrja með. Svo bara er þetta að láta það stækka. Þetta er nákvæmlega eins og við myndum gera verkefni eins og Össur. Þá byrjaði maður bara með víru og dót sem þú fannst á borðinu. Bara að við prófum þetta. Gerum svona ódýr mock-up módel af þessu. Og svo ef það virkar konceptið þá er þetta að fara að bæta alltaf utan á það meira. En það er bara byrjun og einfalt og ódýrt til að byrja með
og svo ef það virkar, þá stækkar það. Þá líka svo miklu auðvitað að breyta. Hvernig eru svona næstu skref hér? Þú hefur alveg tíma til þess að hanna meira, oftlega enda hönnur í því að það verður svo mikil eftirspurn að þeir þurfa bara að framlega það fyrsta sem þeir hönnuðu en þú nærða að halda sköpuninni lifandi. Já, það alveg endalega svona hugmyndir og það voru auðvitað að koma með nýjar hugmyndir í þessu. Eða allan fyrir mig. Það bara poppar upp. Eða, það líka mjög algengt, það hringir upp þessu. Áttu svona? Áttu til, skilur, svona fugl eða hinsegin fugl eða þennan hest eða hvað er? Og þessi, nei, ég skal bara tekna fyrir. Það ekkert mál að tekna þetta. Og svo skissar maður eitthvað upp og svo ertu til í þetta? Já. Þannig að við getum verið mjög fljóta að snúa þessu við. Að því vörurnar eru ekki það flóknar. Það er ekki eins og hvað þegar við vorum að vinna í Össuri. Þú verður að gera spelk og svo þannig að fara í prófanir. Það er að fitta þetta á fólk og það er að fara leiði fyrir þessu. Alla þessu getum við svo ofsalega flókin verkefni. Það er eiginlega svona það sem skemmtilegast við þetta hér. Ég hef alveg skorað á fólk. Þú kottum með hugmynd og það er kannski tveimur tími setna. Þá getum við búin að hannana fyrir þeim, skera hann út, lita hann á olíubirana, búa til limmiðan og pakka inn í þremur stykkjum á svona tveim tímum. Já. Þetta held ég svo ofsalega uník, skilur, því það er eða mjög sérstakt og ofsalega verðmætt allan fyrir mig að það er ekki bara ég teikni, svo þurfum við að senda teikningarna, láta einhvern skera það út, senda það einhvern annan, hann slípar og litar, skilur, og svo fer eitthvað annað til mín og ég pakka því eða skilur, það er allt gert hér innanhús af okkur sjálfum, svo það er eiginlega hugmyndafræði. Það hljómar hreinlega eins og bara verstaði jólasveinsins við því afkvæstum það. Já, og við upplifum okkur svo oft sérna í kringu jólinni eins og núna, ég veit þér, við upplifum okkur svolítið þannig, við værum bara jólasveinar. Það var alveg brjálaðið að senda ykkur hérna á pantaninn á jólagjöf, þannig að það var voða gaman hjá okkur hérna og er voða gaman aðeins þannig.